Pi Nemcha in ama mimal phatchomna ding gelna a inam sung u ana johdoh nam mite in lungnat tah a ibuipi kah louvin, langkhat a Pu Modi in jong ama mimal phatchomna ding le ajumhuhna dingin India gamsung chu ana tungdoh kit tan ahi. Henge atah kasei hi. Kum khat jong lhinglou Deputy CM deina a ama mimal phatchomna ding gelkhohna a anam mite chu ana johdoh ahi. Langkhat a Modi in Epstein file ahung kihon phat na ama jum le ja ho jouse huhdohna dinga Donald Trump in asei ho jouse agreement jouse sign ana bol kit tan ahi. Hiche sign chu abol lou ahile Donald Trump in Epstein file sunga na video ho jouse file jouse kan leak sah ding ati phat na akichat jeh chun Modi in Donald Trump sei jouse chu nom dingin sign ana bol tan ahi. Hiche agreement akibol lhon chu ipi ham iti ahile, masanga chu India te in Russia a thao manlhom tah ana choh a, hiche ho in jong manlhom tah a kichoh uva ijah u ahin, tua pat a hi American te thao chu mantam jep ma achoh ding. Iam ti khat na country dang thao achoh a ahilou ahile, mun danga Russia mama a achoh kit na ahile, 25% tax hi American te apeh ngai ding ahi. Hiche kiu chu hikit lou helin American agriculture chule athil a product ho jouse u hi 0% tax a johna thei dingin India muna bazar lenpi tah jong ahonpeh kit tan ahi. Hiche hi India gamsunga agriculture ho dinga lungnat umtah ahi. Iba ilo diu ham, lekha themlou, lekha helou, khonung khankho ding gel lou hela, Chief Minister, MLA, ahiloule Prime Minister ini pansah ho chu tua hi agu ineh pan diu ahitai.